Үүт маҥан халааттаах аанньаллар эйигин махтана ахталлар. Уруулга олорон суоппардар айаннаан иһэннэр ыллыыллар. Күннүүллэр сэмэнчик ааттаахтар, кыталык кыргыттар таптыыллар. Титииккэ ынаҕы сылдьаннар Өрүүнэ кыысчааны хайгыыллар. Байааныҥ тыаһыгар ылларан, бэрт үтүө көлүөнэ ааһыаҕа. Эйиэхэ махтанар тылларын дьон-сэргэ өссө да аныаҕа. Бу Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү улууһун уонна Нам нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, Саха бастакы баянист дьахтара Константинова Мария Игнатьевна 60-тан тахса сыл устата байаана кылыбыраччы тыаһаатаҕа. Көрөөччүлэрин, дьонун-сэргэтин үөрдэ, эйээркэй куолаһынан ыллаан дьиэрэһиттэҕэ. Дэлэҕэ даҕаны Мария Игнатьевна талба талааныгар сүгүрүйэн, народнай поэт Петр Николаевич Тобуруков күүстээх үлэ күргүөмүгэр көмөлөһө тиийэн кэлиэх, оонньуу күлүү күйгүөрүгэр күүстэ-уохта эбэн биэриэх, күҥҥэ булбут аргыһым, көмүс тимэх байааным диэн эдьиийбитин бары өттүнэн толорутук көрдөрөр «Байааммар» диэн хоһоону киниэхэ анаан-минээн суруйуо дуо? Мария Игнатьевна барахсаны олох кыра сааспыттан көрөн улааппыт киһим. Нам аҕыс кылаастаах оскуолатыгар пионер уогар Мария Игнатьевнаҕа хастаһыл үөрэммитим. Онтон армияттан кэлэн үлэһит буолбутум кэннэ биир дэриэбинэҕэ олорорбутунан уонна оттон иккиэн Наммыт нэһилиэгин патриоттара буоларбытынан элбэхтик көрсүһэр, сүбэлэһэр, араас боппуруостары быһаарсар этибит. Мария Игнатьевна ол кэмҥэ оттон Нам культуратын дьиэтигэр үлэлээн сылдьыбыта Харалампия Баһылай Пудовичтыын. Онтон кэлин ити көрбөт буолан баран пенсиятыгар олорон олорбут ол гынан баран нэһилиэккэ буолар, улууска буолар уонна республикаҕа буолар сонуннары куруук көрсөн даҕаны, төлөпүөннэн даҕаны сүрдээх уһуннук, киэҥник ырытыһар, кэпсэтэр буоларбыт. Мария Игнатьевна кыра сааһыттан иитиллибит дьоно да кэрэни кэрэхсиир, үчүгэйи үксэтэ, саха тылынан уус-уран айымньытын сэҥээрэр, олус иллээх-эйэлээх, туруу үлэһит нэһилиэккэ ытыктанар мааны ыаллар этэ. Ииппит тапталаах аҕата Ыкынаачык оҕонньор саха кырыымпатын сылгы сиэлинэн кылынан, струналаан оҥостон дууһата иэйдэҕинэ нарын-намчы матыыптары иэйэн-куойан оонньууруттан кыракый киһиэхэ бэйэтэ да сэрэйбитинэн музыка абылаҥа сүрэҕэр, өйүгэр-санаатыгар дириҥник иммит буолуохтаах. Онтон күн күбэй ийэтэ Өрүүнэ барахсан кыыһа ыллыырын мэлдьи хайгыы, көҕүлүү сылдьара. Ити курдук ырыаны, музыканы, кэрэни, кэрэхсэнэри барытын сэҥээрэр ыал соҕотох оҕото кыра сааһыттан ыллыы-туойа, балалайкаҕа уонна хормуоскаҕа оонньуу улааппыта. Кэс-мичээрэн кэллэҕинэ Кынататын кэһэ-сарья дьэрбитинэ Кыталык тыдаайаҕын Түс-мичээрэ түстэҕинэ Сүрэххэ чаҕылы түһэр Сааскы күөх тыа кэтэҕиттэн Кэҕэҥэтэрэ иһиллэр. Кэс мичээрэн кэллэҕинэ ыраах кустуктарыналлар сиргэҕэрэ эрдэҕинэ сибэкки хамсытар. Кэс мичээрэ түстэҕинэ сүрэххэ чаҕылы түһэр сааскы күөххэ кэтэҕиттэн кэҕэҥэтэрэ иһиллэр. тыынаҕын көс ишара төс таҕына сүрэххэ чаҕылы түһэр сааскы күөххэ кэтэҕиттэн кэҕэҥэтэрэ иһиллэр. Моруса культурнай сырдатар оскуола клубнай отделениетыгар 1905 сыллаахха туттарсан киирэр. Кини бу үөрэххэ үөрэнэн, олоҕун бүүс-бүтүннүүтүн культура сайдыытыгар анаабыта. Биһиги дьолбутугар, үрдүк үөрүүбүтүгэр эбит. Студенныыр сылларыгар Моруса общественнай үлэнэн үлүһүйэн туран дьарыктанар. Училище биир да мероприятиета кини кыттыыта суох барбат. Ол тухары ырыаһыт кыыс хормуоскатын туппутунан сылдьар. Мария Игнатьевна Константинова дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыанын эдэр кадрдарга бэйэтин үтүө сүбэтин-соргутун холбоон хайдах гыннахха туох үлэ таһаарыылаах буолуоҕар сүбэлээбитин ону бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кэнники культура эйгэтигэр бу үөдүгэйдээх культура киинигэр директорынан анаммытым гэнтэн Мария Игнатьевна кэлэн анаан-минээн истиҥник сэһэргэһэн, кэпсэтэн, бэйэтин опытын биэрэн, кэнники мин үлэбин сэргээн, хайҕаан, мэлдьи ыкса чугас дьүөгэлии курдук буолбуппут. Эдьиийим тугу эттэ даҕаны биһиги Мария Игнатьевнаны кытары сүбэлэһэн, олоххо буолар уларыйыылары кытары тэҥҥэ хардыылыырбыт. Культура эйгэтин үлэһиттэрэ бары даҕаны эдьиийбитин Мария Игнатьевнаны тумус туттар этибит. Ол курдук олох уларыйыыларыгар тобугун сылларга саамай ыарахан кэмнэр буолбуттарыгар Мария Игнатьевнаны иннибитигэр туттан баран культура үлэһиттэрэ сүрдээх ыарахан боппуруостары туруорса мунньахтарга, конференцияларга сылдьар буоларбыт. Биһиги туох политиканы ыытарбытын, туох туруорсуулаахпытын эттэхпитинэ, эппиппит тыммыппыт кэнниттэн бүтэһик точкатын өрүү Мария Игнатьевна үчүгэй баатык туран этэн, дьоҥҥо-сэргэ тиийимтиэ гынан, биһиги баҕабыт учуоттанан, сөптөөх миэрэлэр ылыллан, культура сайдыытыгар элбэх үгүс үтүөнү оҥорбута. Кини 1953 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн баран, культура министерствотын анааһынынан Алексеевскай билиҥҥитэ Таатта оройуонугар киин культура дьиэтин уус-уран салайааччытынан ананан үлэтин саҕалаабыта. Мин буолла хайалаах сиргэ барабын диэн. Барыахпын баҕарабын. Ол иһин хоту хайалаа Бэркээнискэйин диэки барыахпын каадыр отдела ыыппатаҕа. Ону бии Таатта кыыһа баар дии, бииргэ үөрэммит Даша диэн. Ол Даша Андросова биһиэхэ хайа баара, биһиэхэ барыахха диэн. Ээ, ону буоллаҕына дьэ тиийдим. Дойдубар кэлэн баран тиийэн баран көрбүтүм. Ото үрдүк хайа курдук, чэ, сыыр курдук. Чүчүр мырааннаар иһин намыһах. Ону били ийэм дойдуну сирии олох мыына көрбөт буол, хаҥарбат буол, мээнэ куһаҕан иһэҕин диэбэт буол диэн оттон такайыы баһаам буоллаҕа дии. Онон эрэ дьэ били чуут саҥарбатым. Маны хайа диэбитиҥ дуо диэн. Онон этэҥҥэ сылдьыбытым. Таатта үлэлиир сылларыттан саҕалаан Мария Игнатьевна ырыа айарга, мелодия суруйарга баҕата күүһүрэр. Баар баардааҕа батарбат буолар. Ол иһин музыка теориятын, нотаны, мелодияны айыы кистэлэҥнэрин үөрэтээри 1957 сыллаахха Дьокуускайдааҕы музыкальнай училище теоретическай отделениетыгар үөрэнэ киирбитэ. Кини манна аатырбыт композитор, саха музыкальнай искусствотын саҥа саҕахха таһаарбыт Гран Григоряҥҥа үөрэнэр уонна ити сыл Петр Тобуруков хоһоонугар Өрүүнэлиир ыанньыксыт диэн маҥнайгы олус табыллыбыт ырыатын суруйар. Үөрэнэ күлэлэмичийбит, үөмэр чүөмэр үктэммит, өрүнэлиир өллүксүт, сүрэхтээхтэн сүрэхтээх, кыһамньылаах үлэҕэ, кыргыттар үөрэтэр, дьаныардаах үлэҕэ. Кинигэ сурук тутуурдаах, медаль орден бэлиэлээх, Ириэ тойугар гистаах, дьоллоох саргыдаах ордоох, дьоллоох саргыдаах ордоох. Гастролларга айаннаан иһээрэн тохтоон аара суолларга сынньалаҥ кэмигэр Мария Игнатьевна ким хайа иннинэ хатыыппайдаһан тахсан барыбытын хамаандалаан устуруйдатан баран тыраассаҕа суол ортотугар онно сэрээккэлэтэр идэлээх буолааччы. Ону сэрээккэлии турарбытын ааһан иһэр массыыналар тохтоон дьиктиргээн көрө-көрө ааһааччылар отто бу көрдөхтөрүнэ бары хаастаах кырдьаҕас баа дьоннор автобус иннигэр устурайдаан турарын хэрээккэли тураллар эмиэ туһугар дьикти көстүү буолара буолуо. Онно арай биирдэ Туобуйаҕа гастроллуу таҕыстыбыт сайын от от бириэмэтигэр. Онно дьэ ким Никитина Елена Алексеевна атым иинньэ сылдьар холбуһа таарабыт дьэ мин ой били Туобуйа оттуур сирэ ыраах-ыраах буоллахтара дии. Хороҕор тыраахтарнаан, хороҕор чоо курдук. Дьэ ол уулаах баҕайы сиргэ икки дулгаайым анаат чайан туран эрэммит дьэ ыллыыбыт. Онтон дьэ киэһэ өттүгэр кулуупка концерт буолла, ол бастаан кэллэхпитинэ ону дьэ арай туохтаатыбыт. Энигин кытары сиэтиһэн диэн ырыаны ыллаатыбыт, дьэ тахсаммыт үһүөн. Мария Игнатьевна, Мария Федоровна мин буоламмыт. Ону эргичийэ, мичилийэ диэн припевтээх. Ону буола Мария Игнатьевна эргичийэ, урбачыйа диэн буолла. Дьэ биһиги Маша биһиги күлсэн бээ буоллубут. Иннигин аммыт хиталлаах тахсан бара хааллыбыт. Ото Маша кэллин этэр. Чэ, кынася кыыһа, бэйэҥ туспа урбачыйа сырыт. Диэн ырыаны ол биһиги ким Мария Федоровналыын бэйэбит иккэйээн туйааттыыр буолбуппут. Инньэ гынан Мария Мария Геннадьевна ол биһиги триобутуттан тахсан хаалбыта. Онтон ол үс дьүөгэлии кыргыттар диэҥҥэ аны ол үс дьүөгэлии диэн ырыалаах кыргыттар диэн Петр Николаевич Тобуроков тылларыгар бэйэтэ айбыт мелодия айбыт ырыалаах. Ону үөрэтэ сатыыбыт. Олох били мин иккиэн үлэлии сылдьабыт Маасалыын инньэ гынан туох да диэн хатаан кайан тылын үөрэппэппит ону Морусабыт били запевалалыыр биһи Мааса биһи ону били туохтаан поддержкалыыбыт. Үдьэгэли кэрэгеттар, өс хоһун кэрэгеттар, үрэх үөҕэр муостаннар, үлкэр ото мунньаллар. Үдьэгэли кэрэгеттар, үс хотойу тардылар, үдьэ саҥа тотулар, үс алуоту оттоллар. Үдьэгэли кэрэгеттар, өс хапталар курдуктар, Ере дьахтанаатыны, эри билбэт буоллуннар. Үөрэ дьахтанаатыны, эри билбэт буоллуннар. Мария Игнатьевна оттон мин миэхэ үрдээҕин сабыдыаллаабыт киһи буолар. Куруук ханна сылдьарын тухары миигин өрө тарда сылдьааччы. Урут сиһим ыалдьа кинини кытта куруук бииргэ сылдьан иккиэн алтатах буолан айанныыр этибит, иккиэн тайахтаахпыт. Кини көрбөт, мин истибэт. Онон чэһин бэйэ-бэйэбитин итэссэммит, онно-манна сылдьар этибит. Куруук ханна барар да миигин тумалык гынан илдьэ сылдьааччы. Аан маҥнай ыллыырбар кини Харбалаахха биригээдэҕэ барбыта. Ол Харбалаахха тиийбитэ мин оччолорго сыанаҕа оҕотоҕун ыллыы иликпин. Мэлбэйэх түбүрүллэр бүтэй манан күннэргэ бүөмнэн көрсөн кэпсэтэр бүөбэйчэним ханнаҕыный. Хосторугар буолуо дуу, холкуоһугар буолуо дуу. Үчүгэйдик үлэлээн, үөрэн-көтөн эрдэҕэ, кыайыылары ситиһэн, наҕараада ыллаҕа. Кыһыл көмүс уордьаҥҥа кыттыһыаҕа буолуо дуу, үрүҥ көмүс медалга үөрдүөҕэ буолуо дуу. Тапталлааҕым ханнаҕын, талбачааным ханнаҕын, туһаннаҕым ханнаҕын, туллукчааным ханнаҕын. Республика музыкальнай эргимтэтигэр аата-суола дорҕоонноохтук эргиллэн барар. Бу дьон-сэргэ олус биһирээбит ырыатыгар эбии утуу-субуу «Чэ-чэ, этиҥ, этимэҥ», «О, быраас барахсан», «Суоппар ырыата», «Туундара уолун тойуга», «Ол киэһэ», «Үс дьүөгэлии кыргыттар», «Маама кыыһа», «Байааммар», «Комсомол доҕорум», Иван Васильев тылларыгар «Мин эйиэнэ буолабын» уонна да атын уостан түспэт ырыалары айбыта. Бүрэ буллун дьүһүнэ, хара буллун сирэйэ, сүһэ баҕара лоппойдун, уоһа баҕара таллайдын, Чэчэтиҥэ тимэҥ, чэчэ күлү-күлүмэҥ, симби-симбир хайгыбын, сэмэнчикпин таптыыбын. Дьарайбатын уоҕа, дьандайбатын сатаата, харахчана кыылайдын, кулгаахчана даллайдын, Чэчэтиҥэ тимэҥ, чэчэ күлү-күлүмэҥ, симби-симбир хайгыбын, сэмэнчикпин таптыыбын. Ымычычах буолбатар, ырыаһытта буолбатын, Үөһэ көтөр кыынаттаах ырыаһытта буолбатын. Чэчэтиҥэ тимэҥ, чэчэ күлүм күлүмэҥ, симби-симбир хайгыбын, сэмэнчикпин таптыыбын. Сыллаһарын сылаһа, сылы биһа сылы диһар, ураһарын омуна, уһун кыһын сылы диһар. Чэчэтиҥэ тимэҥ, чэчэ күлүм күлүмэҥ, симби-симбир хайгыбын, сэмэнчикпин таптыыбын. Чэчэтиҥэ тимэҥ, чэчэ күлүм күлүмэҥ, симби-симбир хайгыбын, сэмэнчикпин таптыыбын. Мария Геннадьевна Нам нэһилиэгин ыччатын түмэн художественнай самодеятельноска ханна баҕарар араас көрүүлэргэ куруук илдьэ сылдьааччык уонна биир эмэ дьоҕурдаах оҕо баар буолла ону дьэ эн маннык ылла эн маннык үҥкүүлээ диэн этэн тыынан биһитини кыра эрдэхпититтэн уһуйбут убаастыыр ытыктыыр киһибит буолар улуус иһигэр дьону түмүүгэ биһиги аан бастаан саҕалаабыппыт. Онно барытыгар эдьиийбит тыла-өһө, кини сүбэтэ-амата. Уонна дьэ ханна бардыбыт даҕаны эдьиийбитин инники уктабыт Игнатьевнаны. Онно Мария Игнатьевна баар эбит ээ диэннэ сэргээннэр кэлиэ да уох киһи кэлээччик, көрүө да уох киһи көрөөччү концерппытын. Бэл кэлин көрбөт да буолан олордор күүстээх санаатынан, олоххо тардыһыытынан, ыарахаттары эрдээхтик тулуйарынан барыбытыгар холобур буолар киһи. Тааттаҕа ити хараҕа өлөрбүтүн барытын мин билэбин. Тааттаҕа үлэлии баран баран, ол кэнниттэн кэлэн баран атаҕым тумсун кыратык сырдатабын ээ диэн диэбиттээх. Онтон кэлин олох көрбөт буолуоҕуттан, оттон мин көрөр хараҕа мин уонна тайаҕа мин буола сылдьыбытым. Ханна бардым даҕаны, бардыбыт даҕаны барытыгар илдьэ сылдьан, сиэтэ сылдьан, ол таҥыннаран, аһын аһыыр аһылыгын бэлэмнээн барытын мин буостуктаабыт киһибин эмиэ. Онон бу эдьиийбит барахсан ол биһиэхэ биһиги туспутугар элбэхтик кыһаллыбыт, элбэхтик үлэлээбит эмиэ киһи. Онон бу эдьиийбит барахсан биһиги өйбүтүттэн куруук баар буолуо ити видеолары иҥин ити бассаапка көрдөхпүтүнэн хайдаары аттыбытыгар куруук баар буолуо диэх курдук саныыбыт. Мария Игнатьевна бэйэтэ эрэ ыллыы-туойа, ырыа суруйан сылдьыбатаҕа. Кини үлэлиирин тухары олус элбэх киһини культура эйгэтигэр сыһыарбыта. Талааннарын арыйан, уһуйан үөрэтэн, эрчийэн эрийэн, дьон-сэргэ биһирии истэр ырыаһыттарын, чабырҕахсыттарын, тойуксуттарын таһаарбыта. Ырыа айыллыытын кистэлэҥнэригэр үөрэтэн, уонунан ааҕыллар дьоҥҥо-сэргэҕэ биһирэнэр ырыалаах мелодистары ииппитэ. Киһини тардар күүстээх этэ бэйэтигэр. Кинини кытта алтыстаххына наһаа сынньанаҕын, дууһалыын, күлэҕин, үөрэҕин, олох үчүгэй баҕайы ол кэнниттэн настроениелаан көтөҕүллэн барар холобура били санааҕа-онооҕо ыллара сылдьар буоллаххына кинини кытта кэпсэттэххинэ оннук киһини абылыыр күүстээх этэ Мария Игнатьевна. Хорсун санаалаах, олоххо улахан тардыһыылаах буолан ити бачча сааһыгар дылы олороохтоото. Өссө даҕаны баҕар олоруу эбитэ буолуо, ону бу ыарахан ыарыы ол туохтаан эбии-хабыы буолан, ото бу биһи кэккэбититтэн илдьэ бараахтаата. Төрөөбүт төрүт тыл, төрөөбүт төрүт ырыа-тойук, төрөөбүт тойук, олоҥхо эҥин барыта баар буолуохтаах киһи дууһатыгар. Онон биһиги ити итини сүтэрдэхпитинэ, ол чэпчэки баалыга курдук көтө сылдьарбыт эмиэ сатаммат курдук. Онон бу төһө бары кыалларынан ыччаттарбытыгар иһин төрүт искусстволарын, культураларын иҥэрэ сатыах тустаахпыт. Мария Игнатьевна төһө да ытык кырдьаҕас дэнэр сааһыгар ыалдьыбытын да иһин, эдэрдии эрчимнээх, арахсыспат аргыһын, байаанын кууспутунан, көбүс көнөтүк туттан сыанаҕа алгыс аргыстаах, эҕэрдэ кэһиилээх, иэйэ-куойа ыллыы тахсарын мэлдьи күүтүөхпүт, суохтуохпут. Алтынньы сүрбэ сэттэ күнүгэр бар дьонугар кэлэр ыччакка анаан куйаар ситимин нөҥүө эҕэрдэ тылын, комсомол саҕанааҕы ырыатын бэлэх ууммута. Бу Мария Игнатьевна тиһэх уһуллуутугар кэс тылын бар дьонугар анаабыт курдуга. Үөрэппит учуутал эп-ыраас дууһала.